Me a ungil kebesengei el mer kid el rokui, e tia el mo er ngii a Superstation el WWFM, e dirrek el ungil kebesengei el mo er a rechad er a T888, me a ungil kebesengei, today is Friday, TGIF, e solang e tia topic er a kebesengei a COVID-19 response updates. E ngike el mo facilitator er kid a Kafaru Erbelau, me soak di mo er tiang e merekong a line ng omsang, me bo lomuchel er a program er kid er chelecha el kebesengei. Kafar. Uaisei me a ungil kebesengei Tulik, me a klebokel el kebesengei el ongeim el ureor el mo er kau me a Diaz Broadcasting. Di ngii tia el techall e oureng a sulem again, me a T888 el sebechemiu el live broadcast er tiang er a social media, me a dirrek el radio. E Tulik, aki ulemdasu el uasei ng kora mla mo betok el talk show el demei, e betok a guest er kid er a partners er a Ministry er a Health, me a kuk bebil er a rechad er a community. Me aki kora ulemdasu el uasei ng locha kuk ungil taem el di el kemam a rechad er a Ministry er a Health, kuk mo meskid a update er a teletelel a ureor er a kired tia el COVID-19 pandemic. Sei kid a kora mo topic er kid er a kesus, Ministry of Health, EOC, Emergency Operation Centers update, tia kid el teletelel a ureor so far. E Tulik, el chelecha el kesus e kede kora dirrek el, it's the first el doruul er ngii el dirrek el ki mle invite er a colleagues er kau er a rechad er a media me se el Zoom in. So we're already pioneering tia el uasei ke ki ngar tiang, e ki di ngar tiang, e ka taem el eko er kau, e kede live el mo er a beluulechad el rokir. Uaisei. E kede kuk mla nguu el next step further, me ng ki milsterir a techall er a rechad er a media me te Zoom in. Okay. Ng ngar er ngii a couple of them el mla join, me ng dirrek el welcome er tir, e sel bo lemerek a rokui el discussion, sel ngar er ngii a questions er a rechad er a media, ng dirrek el sebechir el oker, me sei kid a kuk kora telkib el mo ngodech er a kesus. Engdi kede mereng a sulir a rokui el chad el mo join er a tia el talk show er kid, el rokui el chad er a chelsel a Belau el orrenges er tiang. Sei kid a mo kora topic er kid er a kesus, e Tulik, me ak di mo ouchais el uasei te locha ngar tiang er a chelecha el kesus, me ng pretty much ng cherrengelel tia kid el team er kemam er a Emergency Operation Center. Me ng ngar er ngii a Riter Udui, ngii a Incident Commander, dirrek el ngar tiang a Sher Madraisau, el ngii a Director of Public Health, osisiu el taem ng liaison er tia kid el Incident Command structure er kemam, me a dirrek el Komtil Ngirmang, el ngii a Assistant Liaison. Dirrek el ngar tiang a Everlyn Temengil, el ngii a Safety Officer, osisiu el taem Chief er a Division er a Behavioral Health. Dirrek el ngar tiang a Adolm Ikerdeu, PIO er tia el MOH EOC, osisiu el taem Chief er Division of Primary and Preventive Health. Dirrek el ngar tiang a Doctor Mekol, el ngii a Director, Hospital and Clinical Services, engdi de nguu er a chelsel tia kid el EOC, e ng Chief er a Operations. Aika di kdung e Tulik e sel dorael el mong a talk show, mo sebeched el kora telkib el mo komakai el mesaod aika kid el position, me aike el kakerous el ngerachel me a telengtengil a ureor el longedecheduch. Ng dirrek el ngar tiang a Bernice Elechuus, el ngii a Chief er a kuk sel planning section. And then, last but not least, Claret Matelab, el ngii a Chief er a Ancillary Services, e osisiu el taem e ng ua loungerachel er a logistics er a tia kid el MOH EOC, e ngak a ngar tiang el Deputy Incident Commander. Me ng Tulik, a kede kora sel domuchel er a talk show er a bo kora del ngar er a telang, edei el sandei er a mla me mong, e ua el mo ta el buil almost. E kede kora di mlo telkib el sebechir sei kid el framework me a lechub e ng structure, ng system, ng ki mo sebechir ngii tia kid el incident command system. Tiang e Tulik a ua ikel dilu er sei kid el taem, ng ua el bla bo el standardized el kora framework me a lechub e ng mechanism el ousbech er ngii a kakerous el agencies, tokuni beluu er a Merikel. Ng a system el bla el develop er ngii er a late 60s, early 70s er a beluu er a California er a tirke el firefighters a mlo siik a rolel e kora osiik er a ungil el kerebil a ureor el sel lousbech er ngii el mengedmokl er a ureor el kirel a ikel wildfire er a beluu er a California. E since then, over 40 years ago, e ng ua el bla el develop, e improve el mo lmuut er a kid er a post 9/11, e ngii a ua el blo el standard er a rokui el, especially law enforcement agencies er a beluu er a Ngebard. So a FEMA a ousbech er ngii me a ua CDC me a bebil er a ikal US affiliated Pacific Islands, tokuni Guam, Saipan me a American Samoa me a dirrek el beluu er a Hawaii a ousbech er tiang el ua el standard framework er aika kid el operations er tir er a ua Homeland Security me aika kid. Kede kora mle adapt er ngii e Tulik e ng dirrek el kora ngosuid er a teletelel a ureor me kede mo efficient e effective a de respond el mo er a meklou el tekoi el ua tia kid el pandemic el dechelebangel er ngii. Me ng system el dousbech er ngii, tia diak el di el bo er a disasters me a emergency, ng dirrek el kora ua el incident management framework, me ng adaptable el mo er a ngii di el situation. Me a kumdasu e ng klou a ultutelel a babo ksodii sei kid, le teletelel a talk show er kid a mo follow er sei kid el ua el org chart me a lechub e ng sei kora dodai er aika kid el positions me a ngerachel el kim ultuil er ngii e mo dmokl er a ureor er a response el mo er a COVID. Me ng kora di mle soak el dulii sei kid e Tulik e a lsekum ng kora rrau er ngii a rechad er a beluu. Tia kid el system e Tulik a dirrek el ua el ng kora kemam el rokui el ngar tiang a semam el uasei ki set aside e merekong kid a follow er tia kid el structure. E ke medengei Tulik el ke mle soldau me ng sei kid el chain of command a mle klou a ultutelel me ng. I see. Kid el system a dousbech er ngii for two things. A one, ng streamline a communication. E kid a medengei el uasei sel bo lebetok a rechad el mesaod me a remengedereder e ng mo choit a ureor e mo diak el mekedmokl. Me sei kid a kumdasu e ng kot el klou el kora advantage er tia kid el system, mo clear a uasei kede onger er tang e oldurech er tang. Sei kid a kora mo clear. E osisiu el taem e ng process el accountability. Me aike el rokui el decisions a documented, e mesaod el rokui e documented, e sel TV el uasei tia kid, e ng ngar er ngii a documentation el obengkel. Ng telkib el ocheuid, e kmal kakar a betok el chad me a time me a resources, ng di tia kid a ua el kora kot el ungil teletelel a doruul er a ureor me ng. Ak di nguu el mo er sei kid e Tulik e di ouchais el uasei kede mo follow er sei kid el structure. Me ak bai olengit er a ta me a mong. Kemam a blo el meeting e Tulik. E di kmal di kluut el ua di dolii. Ka bong. January 22 or 23, around that time, e mle ua ki bla activate er tiang. So ever since then, e ng daily a meeting el ki mo mengedmokl el mo lmuut er a weekend me a holiday. Sei kid a kora teletelel a ureor. I see. E hal kuk er a question kora, kom mle send a babier el mei el olengit el uasei bo mchange el mo Tuesday and Thursday a show, saying it's okay with me. Okay. So you can go ahead and announce to the public that instead of Monday, Wednesday, Friday, it's gonna be Tuesday and Thursdays only. Diak, kmal mesulang e Tulik el mla dulii me a le bai Tuesday el announce el uasei, okay, next week e kede kora omes er ngii el uasei, since a president a dirrek el kora mla cut down er a ikei kid el daily briefings, e a dirrek el semam el kuk kora reduce er a number of talk shows, el di mo twice er a week, me sei kid el mo Tuesday me a Thursday. I see. Ng di, of course, a kuk el bo er ngii a positive case, me a lechub e ng kuk change a situation, e ng sebeched el lmuut el mo er tia kid el format me ng. Ke mesulang el mle bring it up, me ng sebeched el announce er ngii, me aki di olengit er a bek el chad el uasei, di dolemolem el tune in, ng di ng kuk mo di twice a week, el mo sei kid el Tuesday me a Thursdays er a di osisiu el taem er a 7 PM. Okay. Ungil kebesengei Tulik e ngak a Riter, ngka el Kafar a kora di aisu el uasei ka bong, a temek el mong. Me a uchei er a kim kora mal mo komakai el mesaod a ureor el mla meruul e a le di kluut el kora mo di sei kid el ua bla el goal me a lechub e ng objective er tia el Emergency Operation Center, tia el ICS structure er kemam er a kot el omuchel er a kot el buil el mei er chelechang. Me sei kid el goal sel kim dili el uaseng minimize risk of import and local transmission of COVID-19. Belkul a se kede mengesadel er a techellel me lechub e ng sel a rakt el COVID-19 el me soiseb er a beluu er a Belau, me a lechub e sel lsekum ng mechar er ngii me ng siliseb me ng mechar er ngii er a beluu er a Belau, e ng mekerang a ua de limit me a lechub e kede contain er sei kid el ua el moiuul er a chelsel a beluad. Me ng sei kid a ua el kora main el goal er tia el ureor, e ng ngar er ngii a bebil er a ua el objective el ki moruul er a ureor el ki moruul er a bek el sils el mo osubechir tia kid el goal er kemam. Me sei kid el ua el kot el objective el ki moruul er ngii a uase kede maintain a surveillance efforts er aika el point of entry. Me ng aika el rokui el seaport me a airport, aike el rokui el sisebellel a diall me a skoki, e ng ngar er ngii a rechad er a hospital el ngar er sei el screen er a rechad el me soiseb er a beluu er a Belau. Kede medengei el uase kede mla smodii el uase ng mla er ngii a rechad er a hospital el mo me te melai a nest er a rechad, e ng ngar er ngii sei kid el health declaration form el babier el fill er ngii sel belkerd a rechad el mei er a beluu. Ongerung a uaisei kid el uase monitor trend er a COVID-19 and provide daily situation update el mo er a stakeholders. Me ng ua el bek el sils sel ki mo meeting, a ki smodii a uase ng ua ngera teletelel tia el rakt er a beluulechad el rokir. Me a dirrek el aika el chelsel a beluad, ng ua ngera kora teletael er a chelsel. E bek el sils el ki mo oltobed er sel situation report el mo er a rechad el rokui, a public me a media, tirke, me a even me tirka el international partners er kid, a rechad er a CDC, me aki dirrek el oldurokl er sei kid el daily sitrep el mo er tir. Ongedei a sei kid el uase kede enhance crisis and emergency risk communication. Me tia kid el talk show a ta er a teletael el dokiu ngii e kede meruul er sei kid el ua el objective er kemam. Ng ua ki mdu el uase ki oltobed aike el kora chais me a lechub e ng guidance el mo er a rechad er a beluu el oltirakl el ouchais a teletelel a rakt el uasei ng mla mo ua ngerang me ng kired el, ngera kired el meruul. Aika kid el ua posters, flyers, tia kid el hotline el lemang er ngii a dolem me a rechedal, tia kid me dirrek el ua ngera dongull, doruul er ngii el mengetmokl er tia kid el objective. Sel ongeuang a uase ng coordinate with local, national, regional, and international partners in response to COVID-19. Ng belkul a uase aki melemolem el oureor, e kaukmed me lobengterir a rechad er a Belau, me tirka el partners er kid er aika el bebil er a beluu, el ngar er ngii a deleuill er kid el obengterir, me a dirrek el tirka el chad er a WHO, me a CDC, el melai aika kid el kora ua el ngeso, me a lechub e ng guidance el kirel tia el rakt. Sel ongeim a uasei, ensure operational readiness and response of MOH personnel and facilities for local COVID-19 cases. Me sei a uasei aki oureor el mengederoder a rokui el teletael er a hospital, ukeruul, basio, ngkar, ta er a rechad el omes er a smecher. Ua ki mo ngederoder e ki mo lisiich aika kid el ukeruul, me a aika kid el hospital, me ng mo sebeched el lsekum ng mla er ngii a rakt er a Belau, e ng sebeched el manage, me a lechub e ng sebeched el address. Sel ongelolem a uasei, plan and implement to limit community transmission of COVID-19. Aki dirrek el ua ki meruul a plan, teletael el uasei ak mo mla er ngii a case er a beluu er a Belau, e kede mekerang, me uldimukl er ngii sei kid el bla dosaod er ngii el ua contact tracing, me a quarantine, me a isolation er a rechad. Sel ongeuid a uasei provide appropriate guidance to targeted communities. Ng belkul a uasei aki oltobed aike el kora beches el kede mla smodii el uasei tia el rakt a kmal beches e betok a change er ngii me dengodech er a bek el sils. Me aki mo er aike el kuk bab el sebecham el el oltobed a ikel kora ua el beches el guidance el mo er a rechad, me ng sebechir el oltirakl, e sebechel sobecheklid er tia el rakt er a COVID. Me aike kid a ua el kora di ureor el ki moruul, me el ak de mo start me aki pass er a mic el mo er tirka el chad er a EOC er a hospital, Emergency Operation Center er a hospital. Me sel ki mo meeting er a bek el sils, bek el tutau er a 8 el klok, sel weekend a lebebil e ng mo 9 el klok le ki kora telkib el mechiuaiu. E sel ki bem siseb e ngike el kot el mo mengedecheduch a safety officer. E after a ki mo luluuch, e ng a safety officer a kmal klou a ngerchelel er tia el ureor e Tulik, le ngka a ngerchelel el omes el uase tirke el rokui el chad er a ureor a selbechakl, ng ngar er ngii a dongu er tir me a klekedall el ousbech me ng diak el mekesakl, ng diak el metemall, ng diak a techellir el kua mo smecher. Ng dirrek el kirel el make sure el uase ng ngar er tirka a blengur, tirka ngar er ngii a enough el imelir, enough el aika kid el rest er tir, tirka mo remei er a sel kirir el mo remei, e ungil a cheliuiuir, me ng kmal klou a urerel, me ng kede mo omuchel me ng ak nguu a mic el nguu el mesa Everlyn Semengil, e ngka a safety officer. Okay. Kmal mesulang a Isei, e ungil kebesengei e Tulik. Ungil kebesengei. Me a renguk el me join a talk show e kora be part of the community engagement. Ak lorrenges er kau me ak olsemeriar a lorrenges sel Monday, Wednesday, Friday. Omes el se ua ngerang a community er kid in response to COVID-19. Okay. Sel role er ngak el safety officer, ng kora beot, ng dirrek el kmal oberaod. Diak el ngerang, ng uai a domes er tirka el chad er a ureor el uase tirka a soldau er kid er chelecha el taem. Tirka a kired el mengetmokl er tir, e mengelioch er tir, e make sure el uase aike el dongu er tir, specifically aike el dedu el uase protective equipment. Aike a kirel available. Aike el dedu el uase mask, me aike kid el gowns, me a oear, aike a kirel kldmokl, e blechoel, e available el ngar er aike el dedu el uase ng size er tir. Kid a kakerous a size er kid me ng klou a techall el chad a mo nguu a wrong el size er ngii, e dirrek el klou a techall el chad a mo exposed. E kid a goal er kid a minimize a exposure. Se kid a one a major objective er kid a se kede minimize a exposure. So as healthcare workers, el provide a service at the same time, e te ua el medal a ureor a kirir protected at all times. Ongeru, sel dedu el uase COVID-19, e tiang a beches el rakt, me ng klou a ikel dedu el uase guidance, me a kora beches el uldasu el me tuobed, me ng klou a ureor el merael el kirel a training. Aike el training, a training el target el kirel a kakerous el sections. Me ng klou a ureor er a safety el obengterir a kakerous el sections and make sure a rechad er a frontline el within the ministry me a outside er a ministry are trained er aike el appropriate el measures er a, aike kid el minimizing exposure. Ia, ongedei, aike el dedu el uase messaging, safety messaging el mo er a beluu a kmal klou a ultutelel, including aike el dedu el uase section messaging er a kuk chelsel a hospital. Se klou el ureor er ngii a ureor el obengkel a PIO, and make sure el uase simple messaging like washing your hands, putting on your mask, aike available, e continue reminder er a rechad er a ureor. And then, ng ngar er ngii aike el dedu el uase critical incident stress debriefing el blechoel, a rechad a blechoel diak el take advantage of. Ng di aike el rullii a chad me ng sebechel el mo meduch a rengul, e dmung aike el soal er a chelsel a debriefing. E merekong e sebechel el mo resilient to get back to the community to work, yeah. So including e sei kid el CISD, becoming aware el uase ngerang a stress, what do we need to do to manage stress, what are the appropriate coping skills as a healthcare worker, as a frontliner, what do we need to ensure el uase ngka el chad a equipped with the right mindset, me a right attitude in order to come back to work el blak a rengul el sebechel el sobecheklii a chad el olengeseu er ngii, at the same time ngii me a rechad er a ureor. Aike kid a ikel kora kmal everyday work that we do. E ng ngar er ngii sel testing el ki mo ruul er ngii er chelecha el taem. Sel testing a klou er ngii a target er tirka kid el frontliners. El kede mla test er a klou el chad er a hospital, including er a rechad er a beluu, tirke el ngar er a stoang, me a re ngar er a ikel delmerab er a ureor el te dulu el uase frontliners, er a bulis, ambulance, me a rechad er a fire, tirke el partners el dirrek el ngar er a frontline el dousbech er tir a bek el sils, el dirrek el ousbech er sei kid el training me a support er a ikakid el minimizing exposure. E a sel last, sel dedu el uase bringing the team together, sel keeping the team as strong as the operation continues, to make sure el uase ng ngar er ngii a ikel kora mo miscommunication, e kede address appropriately, mo er ngii a ikel incidents el kired el mo dmak, e ungil el kadecheduch e mo address appropriately. So, as a team, as a safety officer er a team, e ki kmal mla grow since January 22, e ki ulemuchel el kora we were in the dark, but with all the guidance and the support we've had from CDC, me a HRSA, me a WHO, as well as our leadership, we've been able to move forward and come really to a level where te dengchokl e kadecheduch e smaod a tekoi el klou a rengrir a rechad, e move on with appropriate goals and objectives and make sure that sel goal er kid el minimize the important transmission de meet er ngii. E sei kid a urerel a safety, me a mo oureor el obengterir a rechad er a EOC er a hospital, as well as a rechad er a national, and make sure el uase a safety er a rokui el first responders a first and foremost, e diak a chad el mekngorung e a ngalek a mle ousbech a ngeso as much as possible. With that, e dirrek el kuk el uase the support er a healthcare worker, me a klou a stigma, me a ikel kora mo unnecessary pressure on them, me dekaingeseu el make sure el uase ng mo sei kid el kora oureor el make sure el kede melisiich a rengrir a rechad er a hospital me a first responders er kid. E sei kid, kmal mesulang. Okay, Governor. Ia, kmal mesulang a safety officer, e ungil a dolemolem e dirrek el bo ktelii el uaseng, sel denguu tia kid el incident command system. E ng di ng ua di el ta el safety officer a ngar er ngii a click el override er a rokui el operations me a commander. Me ng di el se kmal okedeldaol a responsibility er ngii le ng dirrek el omes er a tekoi er a operations me a lsekum ng kmal mla mo lengelakl el mla mo unsafe el mo er a responders, e ng dirrek el ngerechelel el override er a incident commander, e kmo el se ka hal de stop e bo dungil omes er a tekoi el doruul er ngii el uaseng, is it doing more harm than good? Aikei a dirrek el bebil er a urerel a safety officer, me ng kmal klou a ultutelel, me ak mereng a sulel a Everlyn el kirel sei kid. Okay. Aikei kid a incident commander, kuk ngak el se dolemolem, a next el ngar er a tia el structure, a liaison. E ngka a liaison el liaison er a delongelel a Ministry er a Health me a external partners. Sel dedu el uase external, e ng diak el belkul a kmo ng beluu er a Merikel me a kakerous el government, ng di a chelsel a beluu er a Belau e ng ua liaison el mo er a, let's say, a state government me a bebil er a ministry, ng di sel kot el klou el urerel er a taem a liaise er a tia kid el EOC er a Ministry er a Health el mo er a National Emergency Committee. Ak di nguu el mo er sei kid e nguu el mesang a liaison el ngii a Cher Madraisau me ng kuk mo smaod a bebil er a ikel activities me a ureor el loruul er a taem. Sulang e Kakua, me a ungil kebesengei a Tulik me a rebek el chad el orrenges er tia el talk show er a Albertus. So, as Kakua said, ngak a liaison officer er a tia el kuk current el COVID-19 second operational period. Liaison officer, tia el role er ngak is probably the only role er a chelsel a EOC, diak el sebechel change. So, sel change operational period, e ng sebechel change a staffing pool, ng di ngike el director er a public health a di remain liaison. So, sel lereko er ngii a kafar a mera el tekoi, sel kmal ua ia el ulerek a oureor el obengkel aika el kakerous el partner agencies el outside of Ministry of Health to coordinate efforts, at the same time we mobilize our resources and support a COVID-19 response and preparedness, preparedness and response. Sel kora kmal ureor er chelechang el kureor er ngii a oureor el obengkel a National Emergency Committee to make sure el uasei a rokui el tekoi el kirel a quarantine process a kldmokl me ki mla oureor el obengterir a kakerous el partners er a chelsel a NEC committee el rullii a ua ia el kora process er a quarantine sel lesiseb a rechad er a Belau. So, sel mle, this process was actually tested er sel mei tirke el passengers el mla er a Taiwan. E kede mlo implement er sel 14 day el mandatory quarantine er a Belau. So, we have been able to test er sei kid el process, e me mlo medengei el uasei ngerang a ikel kuk kora gaps, me a ngerang a ikel kuk kora chelitechetul a sel process el kid a kired el oureor el kudmeklii to prepare ourselves in the event, e ng mo er ngii a lmuut el mo open a borders er kid me kede mo start el accept a flight el me to Belau, e dirk ngar er sei kid el quarantine process, e ng kired el make sure el uasei ng kede prepared el kldmokl el receive er a inbound passengers, me a lot of the work that we do with the National Emergency Committee is to make sure el uasei ng Belau a kldmokl el receive er a passengers el sebechel el subject el mo er tia el 14 day quarantine, teletelel a delengcheklir a tirke kid el inbound passengers a kldmokl el mo lmuut er a accommodations er tir, include a teletelel a blengrir me a ikel other needs er tir a mo ousbech while at the quarantine el 14 days. Like, as we know, by regulation, sel quarantine, mandatory quarantine, a diak el allow er tirka kid el mo quarantine el chad el me tuobed el mo er a beluu, or chad el mo omes er tir er a site. Me ng we have to make sure el uasei aike el rokui el needs er tirke kid el quarantine individuals a taken care of e addressed. So, ua ia kmal kora klou el ureor, di hospital a kmal ngeltengat with the support me a partnership er a rokui el member er a NEC, e a ureor a sebechel el mo. Sei kid a ua ngera kora klou el ureor el liaison el oureor el obengkel a NEC el mengetmokl er ngii, el make sure el uasei kede kldmokl in the event e ng kede open a borders er kid me ng mo sebechel a skoki el mei, while at the same time, tia el quarantine regulations is still in effect. A dirrek el one er a urerel a liaison officer, e kafar mission, a dirrek el oureor el obengkel a agencies, and I mentioned el uasei ng one of the key tasks er a liaison officer is to mobilize the resources from kakerous el donors, funders, e olab aike kid el resource el oltuub, so that aike kid el resource a sebechel el help el kuk address aike kid el kora bebil er a needs el kid a ousbech er a tia kid el during the COVID time. Me ng, with that, e di soak el acknowledge er a efforts er a, me a support er a NEC, as we continue to work together and make sure el uasei kede prepare el kldmokl el in the event, e kede receive er a rechad er a outside er a Belau, e a beluu a kldmokl el sebechel el address aike kid el specific needs, to make sure el uasei sei kid el goal er kemam el minimize er a risk of import and local production a mekedmokl. Tia kid a soak el kmo, and then e a kuk lebo er ngii a kora question el kirel a role er a liaison or any questions. subject el sebechek el mo address. Okay. Sulang a liaison e. Kom tia ng diak a soam el add. So, dirrek el one er a kora assigned el task e Tulik el mo er a liaison, sei kid el daily situation report. Sel kot el omuchel tiang e, sel mle kot el executive order el kleuid el 435. El bla lesign er ngii a President, ua el kora mle mandate er a Ministry of Health me ng oltobed er a daily situation report el mo er a NEC, me a dirrek el mo er kemiu a partners, me a rechad er a media, me a dirrek el mo er a rechad er a beluu. Sei kid a dirrek el ta er a kmal critical el responsibility er a sei kid el liaison position, me ng ngka kid el committee el Ngirmang, ngka oltobed er sei kid el daily situation report er a bek el sils, e se betok aika kid el information el di muk er ngii a ildisel a test a mekedmokl me a result er ngii me aika el numbers er el pandemic er a global situation me a dirrek el ikel kora major development er a tekoi er a response er a chelsel Belau. Sei kid a dirrek el responsibility er a liaison el send er sei kid el sitrep el mo er tirka kid el partners el ua kemiu a rechad er a media me a NEC. Okay. Sel next el section er a tia kid el incident command, sel PIO role. Berek di dulii sei kid, e a dol me a sebechel el mo elaborate er ngii. E kulebes el mention el uasei el ngar er ngii a ker me a comments el sebechir el text el mo er a ngka kid el PIO er a 775-1138. Me a lsal e Gaspar. Ungil kebesengei Tulik me a rokui el chad el orrenges er tia el radio station er a sel role er a Public Information Officer me a lechub e ng PIO, a sei kid el kired el kora mdasu a ikel ngii a information el dousbech a community e oltobed el mo er a beluu. So se public message. Tiang a COVID-19 a betok a information el er ngii me a lechub e ng ikel kirel mo bedengel beluu el time sensitive, kede orreched el oltobed, e dirrek el osebek a rengrir a rechad me ng sel ngii a kora kired el kmal mo ungil kora medesbii a kmo se ng ngera ungil rolel a delivery er ngii. So ng betok el chad a ki mo ousbech er tir el olengeseu er tia kid el ureor, me ng ngar er ngii tirke kid el eight el chad el olengeseu a ika kid el ureor er a PIO. E ngii a ikel dilung a Gaspar a uchelel, a rokui el tekoi a kirel soad el mei er tia kid el EOC, e ng ngar er ngii a discussion, e a ngike kid el incident commander er kemam a kirel el approve a ika kid el rokui el messages, el uchei er a ltobed el mo er a beluu, me kede di make sure a rokui el tekoi a consistent e accurate. So, aika kid a legal, aika blo deko through er a sel ta er a talk show er kid, ng di aika kid el betok el print materials, ng tia kid el mla mo merek, aika el mla mo merek el Sunday, aika el mla mo ngar er a 10,000 el posters me a flyers, mostly aika el kora flyers el mo er aika el households, aika el sel billboards el ngar er a beluu. Bek el taem el kuk lebo er ngii a kirel tuobed el tekoi el mo er a beluu, e ng either a ki meruul a press release, me a lechub e ng public service announcement, el eko er kemiu, olengit er a media, me ke announce el mo er a beluu. E kid a medengei el kmo se ng tia kid el three times a week a radio talk shows, e mo next week, e kora sei di relax er ngii, me ng three times. Sei kid el bla lemention er ngii a retail el hotline, sei kid a ki bo merael. So, e bek el taem el kuk lebo er ngii a beches el tekoi el mei, e ki kaingeseu kemam me a safety officer er kemam el otobed aika kid el communication el mo er a rechad er a Ministry er a Health, le ng kired el rokui, kiram el rokui el di medengei a osisiu. A ta er a ureor el kim kora meruul er ngii a sei kid el kired el mo medengei, e ki kiram el anticipate el kmo se a beluu ng ngerang ousbech el in terms of information, me ng ki mlo sebecham el kora di conduct er a kekedeb el survey el mo er a ngar er a 300 el chad er a beluu el kim kora di uleker er tir el kmo sei ng ngar er ngii a ngera kom medengei el kirel tia el COVID, ngera kora uldesuir el kirel me a lechub e ng feelings er kemiu, e ngera kom meruul. Ng di sel ngak e finalize er sel report, ng di most er tirka el chad a mla medengelii tia el rakt. So, kora mo ungil a rengmam e le ng soad el medengei el kmo se a rechad er a beluu a olab a ikel information el kirir el olab e mo sebechir el selbechakl. So, sei kid a kuk kora mlo sebecham el kuk meklii a di mlo kora ikel ngii a kired el lmuut el kora communicate le ng mlo kora cheleuid er ngii a ka sei, ki oker er tir el kmo sei a omomdasu e kom klou a techelliu el mo smecher er tia el rakt, e ng betok er tir a dimlak lodengei el kmo sei ng ua ngerang sei kid el kora risk level er ngii, me aki kuk mo kiram el kuk mei e omdasu e sei ngera ungil el teletelel a cheldecheduch el mo er a beluu e te mo medengelii sei kid el information. Dirrek el tulik el mlo betok er tir a ki mo oker er tir el kmo sei ngera kora kmal ungil teletelel a ki mo meskemiu a ikel information, e ng majority er tir a kmal sorir a radio. So, at least, e ng kmal ungil e ng three times er a week, e ng, you know, ng ngar er ngii a time el de kuk besterir a information el through sei kid el radio. E a number two a mle social media. So, aki kmal mereng a sulem el ng ka broadcast er ngii er a radio, e merekong el ia er a Facebook, me ng kmal sei kid a kmal kora ki happy, e le kede medengei el kmo sei kid a sorir a rechad el mla information er tir. Me aki kuk di kora mlo chelitechetul a survey er kemam, aki mle survey er a betok el chad el tir a ngar er a workplace, me ng sebeched el kmo ua se el oureor er a kabelment, me ng sebeched el kmo se ng kora telkib el bias a survey er kemam, me aki lmuut el kuk kora mo melasem el survey er a rechad el ngar er a chelsel a beluu, a ikel beluu er a Babeldaob me a Irrai me a kuk Eouldaob. So sei kid a kuk ta er a ureram el ki mo omes er ngii er a in the upcoming. Okay. So, ng di ikei kid a kuk lebo er ngii a questions. Ngar er ngii a soak el kora di oker er ngii. Se er a Tuesday er a May 5th e mle Senior Citizens Day. E a kumes e tirke el seniors a kmal mle enjoy, e mle socialize, e domes er tir el tuobed er a TV, te meloik, e ke bechul, e a kuleker er a chimo er tir el kmo uasei, ng ngar er ngii a kora mle advice el mla er a rechad er a Ministry of Health el mle er kemiu a remechuodel el uasei ng diak el kiriu el mo kaiuekeed me a, e te kmo uasei ng diak, a president a kmo tia el Belau a diak a virus er ngii me ng mla mo sebeched el mo kaiuekeed. E kid a chelebangel er chelecha el merael mei el Sunday, which is Mother's Day, e a domes er a rechad, a domes er a rechad e te kora socialize freely, openly, enjoy er tia el beluad er Belau. Ng ngar er ngii a beches el tekoi el mla tuobed el diak ki modengei? Tulik e berei, tilechang a kora uaisei el process el kmo se ng ua el ko a kirel soadel a tekoi er a sel EOC, el lsekum ng mo er ngii a ngii di el tekoi el ngii a diak el involve a health information, e ng kiram el kuk cheldecheduch el obengkel a kuk PIO er a Republic, e mo ta tekinged, e ng tobed a tekoi el mo er a beluu. So, sei kid a kora process, ng berei a le table er a question er kau e a mo sebeched el answer er ngii er a next week. Okay, e dirrek el a domes a uchul a rechad a kora mla mo kakelulau, a Ngaraard a mla open a public park er tir, sei kid a Irrai a mla open er a KB sel side er a Irrai, e open regular hours er tir, se ng mla Wednesday to Sunday. O, me sel domes a attitude er a rechad me a lechub e ng atmosphere er a society a kora meluut el kirel a mla se a rechad a kora mla mo relax e understand aika el tekoi el dosaod er a bek el sils. Ng uaisei e Tulik, ng mera el se er a domuchel, se er a bo el ngar er ngii a capability er kid el test er a beluu, e kede dilu el uasei beskemam a taem er a hospital, el bo lsebechemam el sample a bebil er a test er a rechad el ngar er a community, me ng mera el uaisei aike el rokui el, kom mla ua news el uasei aike el rokui el bla de test el mei er chelechang, el mei er elii el ngar er a 400 me a derengel a di negative el rokui el diak a, dirkak a COVID el debetik er ngii er a beluu. Me ng ua el minister er kemam, president a cheldecheduch, e ng uasei ng mla mo sebeched el kora slowly kede lift a bebil er aika kid el kora restrictions, le kede medengei el uasei ng locha kmal diak a tia el rakt er a beluad, le ng dirkak debetik er ngii, e tia kid el close a borders er kid, me ng diak a rebeches el chad el mera el me soiseb, tirke el mla er a quarantine el mla tuobed, Me ng aki kemam a oureor er chelechang er a mo tuobed el babier er a next week el kirel aike kid el kora easing a restrictions el bo lsebechir a rechad el medidai el omais er a chelsel a beluu, as long as kede medengei el uasei ng close a borders er kid, me ng sel bo el open e ng locha kuk mo er ngii a techellel kuk mo mengodech a tekoi el mo er a beluu, ng di sei kid next week a ki mo oltobed aike kid el kora guidance el mo er a beluu el kirel a easing off, me a lechub e kede lift a bebil er aika el restrictions el bla kim advise er a beluu. Okay, a kumdasu e ng tia kid er chelechang a bdelir a rebetok el chad el today for the first time, e a ta er a kora, kim kaudengei el chad a kmal di merael el nguu a chimal el odersii el mer ngak el soal ak suub er a chimak me ak rullii a fist er ngak el mo, kuba fist el mo, e oba open e uasei, ia, ke rubak bo klou a rengum, e ng diak a, tia el Belau a diak a virus er ngii, a COVID-19, merekong e me enjoy a life, e me ulak. Oi, me Diak, oi, uaisei Tulik, ng di kede dirrek el kmal di mengelel er a rechad el uasei, chelecha el mera el mong e kede mesaod er a new normal, aika kid el preventive measures el bla dosaod el melekoi er a rechad er a beluu, e uasei, me bo dekerekikl el melebal a chimad er a bek el taem, e me a dosngos me a doklukl, el ngar er ngii a tissue me a lechub e ng chimal a biled el doklukl el osngos el mo er ngii. E a lsekum kede smecher e de ngar er a rekeblid e lak domais, me ng, oi, aikang a dirrek el preventive measures er a bebil er a rakt, kede medengei el uasei ng dirrek el ngar er ngii a TB, a mera er ngii, mla er ngii a TB, ng dirk ngar er ngii a TB, ngar er ngii a active cases er a TB er kid er chelecha el taem, me ng dirrek el diak di el COVID, ng betok el bek el bedengel a bo kuiuiu el rakt, a de follow aika kid el dolekoi el preventive measures e kede selbechakl er ngii el rakt. Okay. Diak, kmal mesulang e Tulik er a ker e kede understand el uasei since er a tia el State of the Republic Address, e ng betok a rechad el kora mengiil sei kid el kede medengei el uasei President a mle announce el uasei ng mo mekerang er a NEC me a Ministry er a Health el kora oltobed er sei kid el guidance el uasei mekerang a de mekeko kid el lift aika kid el restrictions el ngii a already in place. Me aki di, again, aki di olengit er a rebek el chad er a lorrenges me a chad er a beluu el uasei meskemam until next week el kora mo lomolem aika kid el testing targets el de bla de set, e merekong e kid a mo sebeched el oltobed er a kora sei kid el guidance. Okay, me aki di delal e mengiil er kemiu me se tibir a chimo el tekoi el bo dobang e mo ouchais me sebeched el enjoy er a Mother's Day el obengterir a rebetik er a rengud. Oi, e ng uaisei Tulik. Oi. Me kede melemolem e Tulik, me kede mesang a techall a Doctor Mekol, ngii a Chief er a Operations. E tia kid a backbone er tia el rokir el operation. Tirka e Tulik a, tirka a NCO, tirka tirke el sergeant el a orders a tuobed er a command e merekong tir a operationalize er a plan me ng. Mesa techall me kuk kora mo smodii a teletelel a ureor er a operations. E lsekum ng dirk ngar er ngii a taem, e kede melemolem e lak, kede mo er a questions, e. I see. Okay. Me a kebesengei Tulik. Kebesengei el eko er a toktang. E bai kede ko a far kemam a chad er a Ngiak. Tiang a tekoi er a operation a obil mo eru el bedengel, ngar er ngii sel uasei public health side, me sel medical side. Aike el example er a urerel a rechad er a public health, aika di uaisei di, aika di kmal oureor, kmal oureor el kmo e mei. Bebil aike el ureor el loruul, aike el screening er a airport, aike el bebil a ureor. Kau, ia, school pay, ureor er a medal a hospital, hospital. Sel monitor, sel quarantine site, sel public health operation. E dirrek el tia el target testing, loruul tia dirrek el fall under sel public health operation. Sel kuk clinical, el a manage er a lsekum te ngar er ngii tirke el, aike el ngar er a, medical, e dirrek el maintain aika el regular service. Me a dirrek el ikel sel alternate care site, el dirrek el manage. E melemolem el train, training el mo er a rechad er a ureor. Dirrek el ngar er a eua el tia el operation a ngar er ngii sel mo er a surveillance. Surveillance, tirke el mo er a surveillance a omes er tirke el contact er tir. A family members, me a ngerang, tirke el koste, tirke el surveillance a soiseb el mo monitor er tir. E dirrek el monitor a ikel bek el secher, me a se ng bla drop, a diil, me a bebil a threat, e a surveillance a monitor e ouchais er tir er a bek, a se ng ngerang, secher a ngerang. E a dirrek el eua el tiang a security, security a kmal mostly kmal di involve er a Ministry of Health, aika el alternate care site, tia el hospital, me aika el dispensary er ngii. Me make sure e diak a kirir a area, diak a kirir a suspect, tirke el PUI. Make sure e diak a Sel mo last el team er ngii a tekoi er a infection control. E kau urerir er a sel, e a tia ta er a example a urerir sel, e a ngar er ngii a PUI a case, e ruul a test er ngii, e sel negative, discharge er ngii, e tir a sei el area. Is free e tir a. Sel ta el urerir a bek el sils, e make sure se ikel tekoi er a infection prevention a kirel mo taut. Tekoi er a ikel hand washing, me aika el soap el ngar er aika el sink, me a paper towels, me a rechad el oureor er tia el blai, exercise, e ngii kid el tekoi el infection control. E kmal kora meringel a mlir tir me a safety a EOC a kmal make sure a ikei a implement, a ikei a lak e penalize. Tia, bo urerel tia el operation, e dirrek el kmal lak a rengul el oureor el obengkel aika el bebil er a teams er tia el EOC. El mo make sure e meet se aika el objectives el mention a ngka el incident commander. E mo di mo tia el kmal sulang e bo er ngii a ker e. Okay, mesulang e toktang. Mesulang a planning. E kora tirka Tulik. Okay. Me a hale ki di skip er sel planning section. Okay. E bai de bo er a logistics, le ng kora betok a, lol betok a ker el kirel a rua medical supplies, me a aika kid el kora donation el ngar er a outside el mei, me ng ak kuk techall el mesang a Claret, e ngkai a oungerachel er a logistics, me ng include er a sei kid el kora make sure a inventory me a rokui el resources er tia el operations a ngar er ngii, me ng di mesa techall el ngar er ngii a question e ng sebeched el oker el mo er ngii. Okay. Me ng ungil kebesengei Tulik, me tirke el rokui el omes er tia, el orrenges er tia el talk show er chelechang. E ngak a mera el oungerachel a logistics, e ua ikel lolekoi a Gaffar, aikei kid el betok el donations el me tmuu el diak ludoud, aikei a kumes, omes a inventory er ngii. E a kmal klou el urerek, a kmal make sure el uase tirka el other operations a ngar er ngii a dongu er tir el oureor, e omes el kmo ikel dongu el ousbech el oureor, ng ungil dongu me a lechub e ng diak, e osiik a rolel a ikel kmal kirir el ousbech el oureor. E dirrek el kmal ta er a klou el urerek a di chad er a oderuchel. A chad er a logistics me sel lotobedii a tekoi el kmo ngerang a kirel mekerang e a tobed el mo meruul. Me ng kmal betok a donations el mla mei, tia el ureor a domes er ngii e ng iker a infection control, me ng ua ikel lulekoi a safety officer, ng kired el make sure e ng tirka el oureor a betok a protective wear er tir, me ng kmal betok el donation el mla mei el ua mask me a isolation gowns, me a boots, me a face mask, me a gloves. Ng di aike kid a ua inventory er chelecha el taem, me aike el mesil el ousbech, a ua ventilators, me a mla nets er a rechad, me a blood pressure. Aika kid a kirek el ensure ng ngar er ngii, me sel lechub e ng mo er ngii a chimo el smecher el me soiseb e te kldmokl tirka el oureor el ngar er ngii a domuchel. E Tulik, ak di kora ngar er ngii a ker el mo er a logistics me a dirrek el operations el mla mei, le di bo ktelii tia uase ng kora ngar er ngii a tekoi el mildung el kirel a ikel antibody test. Uase ikei ng mla mei me lechub e ng diak, donation me lechub e kede ulemechar. Se one er a ikel mla mei el kirel a ikei. Antibody testing, dirkak el mei er a chimomam er a hospital, ng ngar er ngii a ki mo olab el okeim el ki bo mo ousbech aika el rokui el test kits, sel level 6, me ng kirel a chad er a lab el validate el uase aika ng ua ngerang a teletelel, ua ngerang a specificity er ngii, me a lechub e ng sensitivity er ngii, ng oureor er tiang, le ikel studies el meruul a kuk kirel a ngodech el beluu. Me ng kirel me a lemei e kuk mo omes, me ng ngar er ngii a lolab e mo ngar er ngii a test, sample el test, mo melai er tirke kid el bebil er tirke el already te mla mei el ngar er a PCR test, e mo ourun e sel bo lemerek e ng otebedii a validation whether ng uase ng ungil, ng diak, and then e ng mo sebeched el move forward. Me ng ngar er ngii a 50 el on hand, el mle donation el mei er a hospital. Me aike kid a ki mo ousbech e mo validate er a uchei er a dolemolem er a antibody testing. E Tulik, tia kid a medechel a 10 el bung. Okay. Ng ulemesang a chief er a planning, me ng di el kora quickly, meskid a kuk kora overview er a planning. Okay. E merekong e bo de open el mo er a questions el ngar er ngii a Bernadette me a Ngeuakl a dirrek el join er kid er tia el kuk Zoom call, me ng ngar er ngii a questions er tir el bo lsebechir el oker after a planning. Okay. Me a ungil kebesengei a planning a ko tirke el ngar er a vaccine behind the scene el chad el oureor. Ikel urerel a mainly te melai a, ia, te melai me le bo lebo a information el kirel tia el incident el ngar er ngii, so it is the COVID-19. Te dirrek el prepare strategy me a plans e report el mo er a EOC. Facilitate a ikel rokui el COVID-19 information el tuobed er a CDC me a WHO, e share me sebeched el maintain a awareness level er kid el kirel tia el ngar er ngii. Dirrek el coordinate e organize a ureor er a planning el obengterir a rechad er a ikel kakerous el section er a EOC. So, te oureor el obengterir a rechad er a operations, me a logistics, me a safety. E omes a ikel ngar er ngii el plans er kid el uasei, ngar er ngii a ikel bo er a mo gap er a chelsel el kired el kuk smok el address, me ng sebeched el respond el mo er tia kid el bangelel er ngii el incident. El operation period a planning section a ngar er ngii a kora three el rechelel. So ng ngar er ngii tirke el chad er a documentation. Dirkak a collect a ikel rokui el documentation el ikel mesoiseb me a tuobed el kirel a tekingel tia el event, dirrek el melai a meeting, me ng smok er a ikel omekedong el uasei incident action plan, e compile e file for EOC references. A one er a rechelel a sel omekedong er ngii el uasei situation and detail. Dirrek tirke el kuk melai a ikel rokui el kora numbers er a beluu el chad el meliuekl er kid me a uriul el beluu. A ildisir a rechad el mla mo smecher, a ildisir a mla mo ungil, me a ildisir a mla mad, me a ikel kuk beches el, tirke el beches el chad el dirk mlo smecher. E aika kid a lolai e share el mei er a EOC. Te dirrek el melai a ikel kora daily updates er a CDC me a WHO, e omes er sel development er tia el bangerang. E aika el rokui el report el mo er a EOC. Aika one a section el omekedong er ngii el kora resource allocation. Dirkak a oureor el obengkel a logistics el track a ikel resource assignment. Sel a PPE a tilobed el mlo er, sel a bla lengai, e omes el uasei aika kid el dolab el resources el enough me a lechub e ng kora ngar er a ngesang, so kede mekerang e kede nguu el mei er a bebil. So ikel bla el kora kuk. So, tia kmal kora beches el betok a plans er kid el kora di mo subed er ngii e diak el complete. Me ng ngar er ngii a sel bo dongei er a se COVID-19 plan, sel draft er ngii a mla complete, el taem e ng ngar er a review. Di mesaod er a ACS plan. Tia el alternate care site, omes el uasei ng mekngit a plan. Orurt er sei kid el site. Me a chimo er a tiang a safety plan. So, ikel one me a two a kora dirk ngar er a drafting table. E kora di ikel a ngar er a plan, e kmal mesaod. Me mesulang a planning section, e tia kid el kora di ua ngera el mla diak a taem e Tulik me a lsekum ng ngar er ngii a questions, e sebeched el oker, e ki onger. E di el open up el mo er tirka el chad er a media el me join er kid er a call er chelecha el kesus. Bernadette and Ngoakl, thank you for joining us. A lsekum ng ngar er ngii a questions, e please, mimokl el oker. Bernadette, are you there? Sorry, I'm gonna ask you a question that already answered. But how many testing, all in all? How many test kits? I've learned that the rapid test kits has arrived. So we've tested, as of today, we've tested 537 people using the PCR testing. 487 results have gone out as negative. 50 are pending. We have the ability to test 3,800 people at this time using the PCR testing. The Abbott ID machines that were donated by United States, the US CDC, we have 500 test kits available for that. The GeneXpert machines that were donated by WHO, we have, and test kits, I mean, the machines were, we have the machines, it's just the test kits that were donated. We have 200 of those. There are some in the pipeline coming down. They should be arriving sometime next week. As for antibody testing, we only have, so that's the rapid test kits that you're asking about. We only have 50 that were donated to the hospital so that we can validate them. And those are the only rapid test kits that we have on hand. I hope that answers your question. Oh, of the antibody testing, the 50, we've tested six, and they've all turned out negative. So we have 44 of those antibody testing, and the sampling is ongoing. And also, so the directive from the MOH, the social distancing measure, that will be lifted soon, or is that stays in place despite no confirmed cases? So, as I mentioned during the talk show, we are formulating another MOH directive that should be out next week that will lift some of the restrictions that are in place at this time. And you wanted to lift the social distancing measure because there's no confirmed cases. Are you medically, scientifically, as what the president has mentioned, you are confident that, you know, we don't have to follow those measures? Or not follow, meaning we don't have to put in those measures? I'll yield the floor to Gaafar. Well, part of the reason why we asked for the time before we announce until next week is to really validate the testing results before we make any decisions regarding the easing up of restrictions or the adjusting of the public health measures. Ideally, we want everything to remain in place, but so it's always a hard decision to make in terms of what we recommend we do away with and not. So, yeah, we'll release that directive next week. But for now, it looks like that's something that we can consider as one of the things we're gonna lift, the physical distancing, given that the borders remain closed and that we have yet to have a confirmed case. So it's not confirmed as of now, but most likely that's one of the considerations that we'll make in terms of the recommendations we put out next week to the public. Based on what, I mean, but medically, health-wise, how is that now possible? I mean, why lifting the measure based on what medical reason? So again, Bernadette, we ask that you be patient with us and you wait until next week until we release those guidance out. And the guidance out will be based on the testing results that we come up with when we end the testing next week, Wednesday, as well as recommendations from CDC that we will be reaching out to. We will be discussing the measures with them as well. And we will formulate the guidance according to those. I can tell you what's gonna remain, Bert, that the one is, we're gonna keep recommending that, or encouraging that people stay home if there's, and the other one is that we try to avoid close contact with those who are sick. So those two, we can definitely confirm that they'll remain. But in terms of, and other preventive measures such as hand washing and respiratory etiquette. But again, we're still deliberating on it, and then next week we'll have that directive out. We have to understand, Bernadette, that one, we don't have cases. Two, we're not under a state of emergency, and three, ports are closed and with no cases. So we're taking everything into consideration before we make that recommendation next week. Rita mentioned about ending of the test. What do you mean ending of the testing? Is that must you reach a certain number, or there is a plan for mass testing? So we've always said that the testing, the targeted testing that we proposed, our target was 500. The timeline we gave ourselves based on the capacity of the daily PCR test runs, which is 46 per day. We anticipated that by May 13th, we would have over 500 tests, and that's roughly 3% of the population. So far, as of today, we have 537 with the 50 pending. We're still gonna go and do the testing on Monday and Wednesday, and that is open to the public. We've put out notice that if anyone wishes to test, they can call the two numbers. But the testing will end on Wednesday. So we'll do testing on Monday and Wednesday. Maybe this is an opportune time to announce that to the public. So anybody is interested, they can call the two numbers according to the PSA that went out earlier. And just to add on to that, Bernadette, the ending testing doesn't mean that we completely end testing. Of course, people are coming in sick next week or the following week, then of course we're gonna follow the protocol we have in place to test those who are symptomatic, and so we're not gonna completely stop testing, but for the targeted priority groups we mentioned, we'll be stopping for those groups. Thank you, Bernadette. I think we're over time already, so if you have questions, you can always contact myself or Adolm, and then we can respond to those. Thank you so much. Thank you. Ng ua kleng mla er ngii a question er kau? Kora diak kungil el olengeseu. Ng kora mute me becherei, since ng di kid a taem, se di call e kede soam. Sulang. Tulik, kmal mesulang e komeng e ki kora mla telkib el chengelakl er a taem, ng di. Diak a dosaod el tekoi a meklou a ultutelel me ng. I see. Yeah. Oi, sebeched el over a taem, el kired el remenges a questions er a bek el chad. I see. O, a lsekum ng di. Mesulang er a techall e, again, hotline a di open el mo er a ngii di el chad el ngar er ngii a kerir, sei kid el 488-0555. Me a lsekum ng ngar er ngii a questions el kirel aike el rokui el mla saod er chelechang me a lechub di kang e ng ngodech el ker e ng sebechir el omekedong el mo er sei kid el hotline. Aike el dengua el dilung a reader el sebechir a rechad el call a lsekum sorir el me test, 775-0084, me a 775-3742. So, aike kid a teblo el dengua. Oi. E de lmuut el omes er a rechad e kafar el uasei, ng omuchel er a next week Tuesday, e ng mo Tuesday, Thursday, instead er a Monday, Wednesday, Friday. Me ng please, kede kora ng mo diak el sal kmal kora klou a uldik el kirel tia el COVID-19, me ng kemiu tia el ouchais el uasei kom kora telkib el rullii el mo beot, me a lechub e kom kora do away with those other stuff, el sal kmal el kora kengau er chelecha el taem. Me kede cut er ngii el mo ngar er a two times a week, which is Tuesday and Friday, a show er kemiu, el di more likely mo ngar er a teletelel. Tuesday and Thursday. Ng uaisei? Tuesday and Thursday. O, me a guest er kemiu, kom dirrek el mo involve er a community, me a lechub e ng kom di mle update el duk di kemiu a rechad er a MOH. Ng di, ng uaisei, Tulik, kede melemolem el ask er a partners me a community, me a kumdasu a Tuesday ng ngar er ngii a rechad er a Ministry of Education. Oh. El dirrek el ki bo invite er tir el mei, me te kuk mo mesaod er a survey el ulengetmokl er ngii er a sel kot el stop a skuul, e me ng sebechir el kuk kora mo smodii sel dirrek, me ng kede anticipate er tir el me obengked er a Tuesday. E kid a melemolem el mesterir a rechad a updates, e me a lengar er ngii a rechad er a partners me a community, e te dirrek el me er a talk show. Okay. And Tuesday and Thursday, uaisei, same time, 7 o'clock? Same time, 7 o'clock, Tulik, me kmal mesulang kau me a T8AA. Okay. Oureng a sulir a tirka el teru el chad er a media el dirrek, Bernadette and Ngeuakl el join er kid el kesus. Okay. A kuk Tuesday er a next week. Okay. Ng di me ikang rokui, kom kmal mesulang. Sulang. Okay. Okay, me ikang. Bye. Overtime, le ng aki mlo melasem el accommodate tirke el kuk bebil er a media members el ask a questions, ng di tia kid a first time el lousbech er a Zoom, e me ng dirkak sal ungil a audio connection, me ng te melasem el kudmeklii se kid el issue er a uaisei a kede mekerang e rullii tia el audio el mo ungil me mo sebechir a rokui el chad el orrenges a ikel tekoi el mo medung. With that, kom kmal mesaul, happy Mother's Day in advance and have a nice day. Here in Palau, we're still free of COVID-19, but we're gonna pray for those people that has been affected on this COVID-19 issue, and we hope and pray that everybody will be fine. We love you all. Have a nice evening. TGIF, Alfonso Diaz say bye-bye.